Elah dah, ah. Perut udah lapar banget. Eh, sepi banget dari kampung. Kagak ada orang apa ya? Eh, no dia no atuh no. Buset dah. Refleks mau belok susah banget dah. Bang, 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 buset, kebetulan dari bang. Apa sih? Eh, buset, takutnya ikan pedak tulangan lu lagi sama ki orang nih. Lah iya, tadi di sana utuh nih. Biji mata lu soek. Ngapa sih emang? Situ aja duduk dah, duduk ngobrol ya. Iya, Udah. Jadi begini, Bang. Ngapa sih lagi? Gua lagi repot-repot, ada aja lagi lu. Lu mau nggak jadi wali gua? Ya, wali. Iya. Bisa main musik juga kagak gua. Bukan wali band. Emang apa? Wali nikah. Oh, jadi lu mau kawin lagi? Lah iyalah. Eh, Rajali. Apa tuh? Rokok jarang beli. Ingat, hari-hari lu kagak kasih lampu. Pakai mau kawin lagi. Kamu juga anak muda kan? Anak muda, eh ingat, anak lu banyak banget. Kayak pecahan genteng. Iya, bererot. Salah hari aja gua liat anak lu makannya ditutulin garam. Iya. Ya lah bang, namanya juga anak muda. Anak muda. Eh, lu tau gak orsah nyak ya? Apaan itu? Orang susah banyak kaya. Iya.